Үтүө күн буоллун! Билиигин тургут! Сөп дуу, сыыһа дуу? Саҕалаатыбыт. Бастакы ыйытык. Тунгуска өрүс диэки түспүт метеорит тобоҕо күн бүгүҥҥэ диэри булулла илик. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Сүрбэһис үйэ биллибэт космическай эттигэ Тунгусский метеорит диэн буолар. Ол 1908 сыллаахха от ыйын 30 күнүгэр Тунгуска өрүс оройуонугар түспүт. Ол түмүгэр улахан иэннээх ойууру суох гыммыт. 200 километр радиустаах сиргэ түннүк өстөөкүлэлэрэ алдьаныар диэри биллибит. Иккис ыйытык. Бу Муома улууһун гербэтэ. Сөп дуу, Сыыһа дуу? Сыыһа. Бу Үөһээ Дьааҥы улууһун гербэтэ. Манна ый курдук быһыылаах оҕус муостара уонна үс атахтаах чороон, үрүҥ көмүс хайа ойууламмыт. Үһүс ыйытык. Хатыыс балык динозаврдар үйэлэриттэн баар. Сөп дуу, Сыа дуу? Сөп. Хатыыс динозаврдары уонна мамоннары кытта састыы. Кинилэр 200 мөлүйүөн сыл аннараа өттүгэр олоро сылдьыбыттар. Оттон хатыыс билигин даҕаны баар. Хас да үйэ тухары уларыйбатах, көрүҥүн сүтэрбэтэх. Төрдүс ыйытыгы көрөбүт. Манчаары Баһылай туһунан бастакы научнай үлэни Василий Никифоров күлүмнүүр суруйбут. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Ольга Ионова диэн саха дьахталларыттан бастакы историк суруйбут. Онтон Күлүмнүүр Манчаары туһунан пьесалаах. Ол саха литературатыгар бастакы драма быһыытынан биллэр. Бэһис ыйытык. Космос куйаарыгар саамай чаҕылхай сулус күн буолар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа. Сириус буолар. Күнтэн сүрбэ икки төгүл чаҕылхай. Бүгүҥҥү тургутук манан түмүктэннэ. Күн аайы эбиллибэт билии көҕүрүүр. Аныгыскы оонньууну кэтэс. Лайктыыргын умнума. Көрсүөххэ диэри.